Wak, tur e situacion aki di aumento di schoolgeld ta algo cu no ta necesario. Tin dos punto cardinal. Corda bon, den grondwet ta poni cu tin vrijheid van onderwijs, dus si bo tin un stichting, e mag tin su forma cu e ta duna educacion. Dus bisando esey, bijvoorbeeld loke ta SKOA, e mag di duna educacion den modo cu e kier, pero tin un sentencia di hues cu a bisa nos na aña 2009, gobierno no a hisa e normbedrag. Dus door di esey, cu gobierno di aña 2009 no a hisa, SKOA tin mag di hisa schoolgeld. Anto, jurisprudencia ainda tin ta conta te dia djawe, paso no tin ningun otro hende no a challenge. O kico a pasa? Durante cu ex-minister Lampe tabata den oficina ainda, el a bin cu un plan budget neutral pa hisa e normbedrag. E e normbedrag a hisa. Ja, e normbedrag a hisa, pero e minister actual a stop. Paso nos ta bezig cu bezuinigingsronde, cu m'a comprende di docentenan di MAVO cu te hasta nan mester bay duna les 28 ora maximal. Dus e muchanan mester haya les. Ke men imagina bo den bezuinigingsronde cu nos ta den actualmente den educacion. Esey ta loke den gobierno anterior nos no a haci. Awo, di con e aumento di schoolgeld? Directora di scol a declara cu apesar di full problema di werkster cu no a paga, no a cumpli cu ley, dos sentencia di hues, 3 siman pasa el a declara cu e no ta pagando belasting di su dus afdracht di belasting. Anto ya caba nan debe 4 miyon. Comprende? Belasting ta un cos cu nos tur tin cu paga. Linksom of rechtsom, nos tin cu paga. Dus, e no por ta asina, si nan exonera SKOA di paga e belasting ei, bo tin e ley di gelijk beginsel, e ora ningun hende na Aruba mas no ta paga belasting. Pasobra nos ta igual, bo mester ta tambe igual, ningun compania, ningun hende mas. Dus, nan no por kita esey for SKOA. Awor, den e ultimo sentencia di hues, hues a bisa SKOA, si 5 aña pasa, bo a cambia bo regla, moda nan stipula cu bo ta trahando contra ley, bo ta duna e werksternan trabou, bo ta paga nan di un potje cu bo no mag, abo a kies pa 5 aña keda paga nan, despues di 5 aña nan ta haya un verkregen recht. Dus awoki bo mester paga nan. Anto, kiko esaki ta? Imagina bo cu ningun otro scol na Aruba no tin e problema aki. Ningun otro. Anto, kiko ta e ponencia di red? Tempo cu minister Lampe ta den oficina, el a bisa, "Ok, ban haci un cos. Bo ta corigi bo fout, nos ta bin cu un plan, con nos ta sanea full e finanzas di SKOA pa e por continua, paso con cu bay bin." Corda bon, SKOA ta e prome scolnan cu ta tin na Aruba, dus nan tin un historia basta grandi, nan a zorg pa e educacion aki na Aruba. Dus nos mester zorg pa continuidad pa nan tambe. Pero, mi no por bay keda duna bo placa si bo ta bo no ta usa bo placa corecto, bo ta kibra ley. Bo tin cu cumpli cu ley, anto ora nos ta bay den e di dos fase.